Bwrwi rok chakri khlaiya khe bo hwnjago, nogo achugwi aram khe chao hwnwi. Ar chakri khlaiwi horo nogo kiphilwi phaikhe bo hwnjago, o bwrwini le tomung hamya na hwnwi. Bwrwi rokno borom rwnani chwla rok aphuru no swrwngo, jephuru bo khoroksa bwrwi bwsani bupha wngo. Bwrwi rok nogo tongwi jeswk phano nok nukhungni bagwi samung khir khir khe tangdi. Hai phano chwla rok o swngmung swngnai, "Nwng salbrum nogo achugwi tam khlai?" hwnwi. Joto bwrwi rokno no sao, kisa jora bachiriwi nijini bagwi bo uansukdi. Tangwi hwnmale, nwng jeswk phano samung tangdi lengwi, nono kebo hwnglak, nwng samung tangmani lengkhana srapsa leladi hwnwi. Bwrwi rokno baja nana bagwi phwrwngna nangya. Sal phaikhe ganti nogo habwi naiya. A bwrwi se salsa pura nukhungni baja nao. Bebak bwrwi rang puisa hamjakya. Baksa hamjakma borom tei jora bo naio. Bwrwi rokni ordek life nok nukhungni bagwi uansukmano lai thango. Abo buphani nogo phano wngthung, bwsaini nogo phano wngthung. Bwrwi rok jephuru phano kubui borokno hamjago, phiya puitu khe chawi thango dalar thokai borokno. Bwrwi rok belaino natok drama khlai mano, abo tamo sai da man? Bwkhao jeswk phano kosto rwaimung manwi tongdi, hai phano buini bwskango mwnwi klegwi phunugwi mano. Bwrwi rokni kaiba tongmung. Jolima kwbang, datino bokhorok tungphlajago, joli khe kwbangma kok sawi khibio, phiya paithago khe sak sakno rwaimung mano.